No dobrze, no to w takim razie siema, z tej strony Germano, z kanału RaczejKonsolowo i dziś zapraszam was na Indie World. Tak się okazało, że kiedy nie było mnie w kraju, to podobno Nintendo zrobił jakiś pokaz. Ten, który akurat to nie jest zwykły direct, to jest direct taki skierowany mocno na tytuły niezależne, na indyki. A więc nie mam jakichś specjalnych oczekiwań, natomiast już wiem, że ponieważ Twitter był spokojny, a ja starałem się omijać gdzieś tam te wszystkie newsy, natomiast no też gdyby było coś naprawdę jakąś bombą, to pewnie gdzieś by się to tam gdzieś przelało przez Twitter, więc raczej nie spodziewam się nic, żadnych bomb, ale hej, jeżeli tutaj zostaną pokazane jakieś indyki, które na przykład wchodzą premierowo na Switcha albo ekskluzywnie na Switcha, to pewnie za jakiś czas pojawią się na Playce, więc zawsze warto obejrzeć nawet gdzieś tam te directy. Ostatni direct Nintendo był bombastyczny, był naprawdę mega, choć były takie osoby, którym mi się nie podobał. Ja byłem, nawet jako nie posiadacz Switcha tak na serio, to byłem zachwycony tak jakby tym, co było tam pokazane, naprawdę był mocny. Ten, jak mówię, będzie bardziej związany z indykami, więc raczej nie tak mocny, no ale zobaczymy, co też ten Nintendo pokaże. A więc lecimy, nadrabiam po 2 dniach. Leci, pyk. Dobra, poszło. COVID, tak, tak. Hello and welcome to Indie World. I'm Ariko. And I'm Amber. We're back today to showcase a slew of indie games coming to the Nintendo Switch system. Our indie partners span the globe, from Sweden to Australia and Japan. And we can't Sweden. wait to see what Dopiero tam they've been byłem. cooking up. So let's get started. W Szwecji dużo się dzieje w ogóle, startupów IT, studia deweloperskie rosną tam jak na grzyby po deszczu, grzyby po deszczu. A to są te oblety, tak? To jest chyba to całe oblet, czy jak się to nazywało. Pamiętam, o co chodziło. To jest ten tytuł, który kiedyś straszną burzę, gówno burzę tak naprawdę wywołał. Tak, oblec. Pamiętam wtedy tą gówno burzę. Dokładnie nie pamiętam od szczegółów. Natomiast pamiętam ten list, który był na Patreonie i że się z nim zgadzałem. This charming creature collection and farm simulation game from Glumberland has everything to give you the warm fuzzies. Grow and train adorable little creatures called ooblets as you cultivate new life in the blossoming community of Badgetown. Customize your character. Befriend the locals. Decorate your house. Run your own shop. And most importantly, have epic dance battles. You can even dress up your ooblet pals and travel to different locations. Visit the arcade-packed boardwalk in Port Forward. Saunter through the spooky swamps of Nowhere. And ascend the frozen peaks of Tippy Top. Ooblets waddles its way onto Nintendo Switch this summer. To jest chyba właśnie z Patreona fundowana gra. Colorful and mesmerizing planets await in this fast-paced action RPG across the cosmos. In this deeply story-driven game by Stormmind Games, you'll use both strength and wits to interact with others and conquer the challenges ahead. Balancing the duality of your physical and mental powers is key. Sacrifice one for the other against opponents and things might not turn out well for you. Ultimately, your conscience will carry the weight of your decisions. What kind of hero will you become? Chyba widziałem tą postać Choose your gdzieś na jakichś destiny artach. in Batora, Lost Haven, launching on Nintendo Switch this fall. Spoko. こんにちは、生高橋です。エルケッドがもうすぐ Nintendo Namaka Switch で Takahashi jako Namaka エルケ Takahashi. ッドは私が学生時代の頃、流れるというテーマのコンテスト向けに好きなゲームからインスピレーションを受けて開発したプロトタイプ作品になります。 O, Flow od 私が学生を twórców 卒業した後 Journey, に tak?
それをブラッシュアッ Flow プしたのが Flower い この Journey 作 to 品にな chyba り były ます。 gry od The Game Company. シンプルな操作と直感的なルールからは想像もできないようなひらめく体験をご用意しておりますので、ぜひ Nintendo Switch で楽しんでみてください。A, okej, to widziałem podczas showcase'u Asobu. Jest taka grupa czy organizacja, która wspiera niezależnych twórców w Japonii. Asobu się nazywa i oni jakoś tam, pamiętam, publikowali. Mhm. Nice. Ciekawe. Hey, if you're looking for a clever and challenging 2D puzzle platformer, then we've got just the game for you from Nama Takahashi, a one-person development team. Here, you're a small Ciekawa robot koncepcja. named Alec, who's on a mission to restore light to the world while navigating a booby-trapped facility. Przypomina mi to trochę tą grę, nad którą Mark Brown pracował solo. Jestem ciekaw właśnie, jak ominął te bolączki, które na przykład Mark miał w swojej grze. Ta mechanika była 2 razy pokazana. I mean, actually, you should. Detach and throw your head to trigger objects. You'll need to retrieve it within 10 seconds, or else. There To are było spoko. plenty of hidden rooms and secrets to discover, so use your head, literally, to explore every nook and cranny of the facility. Alec Head bolts onto Nintendo Switch this Sekrety, summer. które widać, bardzo lubię takie rzeczy. Nie, teraz poważnie mówię. Ładny art style. Nawet nie chodzi o tą animację, ale dużo twórców próbuje rzeczy z muzyką związanymi, z rytmem. Taki trend się robi. To wygląda naprawdę fajnie. Feel the beat in Soundfall. This fast-paced, rhythm-based dungeon crawler from Noodle Cake and Drastic Games combines looter-shooter action with musical gameplay that'll keep you on your toes. And tapping your toes. As a guardian of harmony, you're transported to the world of Symphonia to battle the forces of discord. Move to the music solo, or with up to 4 players locally or online, as you restore harmony to Symphonia's corrupted land. Twórcy teraz Levels and są tak encounters are dynamically kreatywni. generated from the music, and there are over 140 songs to choose from. So pick the tune you want to hear before jumping into the fray. Time your actions to the music, and your power will increase. There are 5 different musical heroes to choose from, over 500 pieces of equipment for skill customization, and thousands of loot combinations, giving you opportunities for multiple playthroughs. Get your head bopping to Soundfall, launching on the Nintendo Switch system later today. To wyglądało bardzo fajnie. Why is it freezing in here? You better be ready to weather the snowstorm and Karcianka. wild frost. Take on the harsh elements in this tactical roguelike deck builder from Deadpan Games. Build and customize your deck as you set off to put an end to the eternal frost. Card companions and items are at your Ładna disposal. art style, no ale Use them karcianka, to taka battle bardzo mocna wave karcianka after widzę. wave of monsters, from the deceptively cute penguins to brash and brutal bosses. Plan your next move using the dynamic counter system and fell those frosty fiends. After each run, try Nie daily jestem jakimś challenges specjalnym fanem or deck builderów, expand the hub town of choć Snowdwell to od unlock strony new events and artystycznej to cards. wygląda Helpful ślicznie. for your fight against the perpetual winter. Wild Frost makes its snowy debut on Nintendo Chucklefish, Switch this okay. holiday.
Hej, jag heter Hanna. Och ich heiße Rebecca. We're from Lamphol Games, a small game studio based in Stockholm, Sweden. And we are excited to announce that our game, Totally Accurate Battle Simulator, or TAPS for short, will be coming to Nintendo Switch. We first started working on TAPS in 2016. The idea was to make a game that is inspired by the feeling you got when playing with your action figures as a kid. We then added the strategy and fighting elements and turned the game into the wobbly experience that it is today. A chyba wiem, to jest te wonderful takie community has śmieszne, been with gdzie us tam along the jest, way and helped us shape the game można with their 1000 suggestions and strzałów w feedback. jedną postać So together with strzelić, them, czy we're coś proud to bring takiego. TAPS Chyba, to this chyba awesome coś takiego platform. się dzieje tam. Tak. Spróbowałbym to, bo wygląda uber śmiesznie. Jak, no właśnie, Jackass strategia. O. Mhm. Do the wobble wobble. Wait, what? You heard that right. In this fighting game from Landfall Games, you'll lead teams of over 100 wobblers in battle, hailing from ancient lands, spooky worlds, and fantasy realms. Those wobbly physics are, very, wobbly. Oh, they're awesome! And those aren't your garden variety battles either. Watch your wobblers flail and fail in silly simulated battles. Or make new ones in the unit creator and customize their size, weight, and speed, among other stats. No, wszystko na fizyce jest. Can't get enough of the wobble? Send them to fight your friends in online multiplayer mayhem. Say it with me. It's wobbling time! You never cease to amaze me. Totally Accurate Battle Simulator. Wobbles. It's Oh. way onto Nintendo Switch Ciekawy pomysł. this summer. O! Ale spoko. Zrobili takiego rip-offa Metroida z kotem w roli głównej. Sprzedało się i teraz proszę. You're a gruff Klasa. woodsman on a quest for revenge in this noir punk Devolver. action adventure from Doinkson. Armed with the titular Gumbrella, Czemu mnie to you'll nie dziwi? maneuver through various locations, from a cultish town to a junkyard fortress. Use the Gumbrella to glide, swing, dash, dive, and take out enemies in gritty side-scrolling combat. Along the way, you'll scavenge for scraps and spare parts to upgrade the Gumbrella. And employ your sleuthing skills to assist a cast of increasingly bizarre characters in a world rapidly losing its natural resources. And that's just the beginning of your investigation. Plenty of dark twists and turns lie ahead. Gumbrella launches on Nintendo Switch next year. Super. Hey everyone, I'm Jared Huntley, lead programmer on We Are OFK. And I'm Luca LaFay, lead singer of the band OFK. We're super excited to announce that our music biopic game is coming to Nintendo Switch. Yes! Ooh, I can play it on a tour bus. Ugh, I can't wait to tour together. We haven't seen each other since that music video brainstorm at your place in LA in 2019? Yeah, wow. And with the game on handheld, it'll be easy to play the new episodes that are coming out every single week, back to back to back. Can't wait to share OFK's story and music with Epizodycznie, y'all. czyli co Hey tydzień Jared, będą can I get your wypuszczać. opinion on tour outfits? To jest to, co Sony też miało chyba w swoim którymś State of Playu.
Muszę powiedzieć, że jako promo dla kapeli, czy tam dla zespołu, bardzo ciekawy pomysł przenikania się medium. No ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało. This musical narrative from indie pop band OFK is gonna take you on quite the emotional ride. No właśnie, Set wygląda in mocno downtown Los emocjonalnie. Chciałem Angeles, powiedzieć Itsumi woke as Saito fuck book. struggles to establish herself in LA's ruthless music scene while managing a full-time job, a social life, and a brutal commute. But a chance encounter with a rising Hollywood music producer may give her the edge she needs to achieve her dreams. Through episodes released weekly and interactive music videos with a fully voiced cast, you'll witness the lives of Itsumi and her friends unfold. You're allowed to take a break and not be okay for a second. Thank you. From fighting over song lyrics at band practice to sending silly memes via text, it's a heartfelt making of the band journey that's sure to pull at your heartstrings. We are OFK. Drums onto Nintendo Switch this summer. Hi, I'm Dom, And I'm Tom. and we're Spiral Circus. O, We are Dom i an Tom. indie games developer based in Bristol, UK. And our passion for the Brytyjczycy? stranger and surreal Nie side of art is poznałbym. what brought us together. We both come from really different backgrounds. I was a research scientist, and Tom's a fine artist. Because of the pandemic, we've been an entirely remote team, and almost all of Silt has been hand-drawn at night by me, which seems entirely appropriate for the subject matter. Our audio designer even set up a fish tank in his studio to record the underwater sounds that you'll be hearing throughout the game. We're really excited for you to experience our hand-drawn work brought to life, and we hope you enjoy exploring the strange oceanic world of Silt on Nintendo Switch. Take a deep breath and dive into the harrowing ocean abyss. In the depths of this puzzle Limbo pod adventure wodą. from Spiral Circus Games, you'll unravel long forgotten mysteries as you explore a surreal underwater realm filled with strange machinery, ancient ruins, and dangerous ocean inhabitants. Mówię, limbo pod A wodą. variety of sea creatures can be possessed. O, Harness their abilities to solve puzzles, navigate the haunting environment, and survive encounters against deep-sea Goliaths. There's more than meets the eye in this unsettling, monochrome world. Plunge into the dark Nice. waters of Silt, launching on Nintendo Switch next month. Hey, a way to avoid traffic. O. Morning commutes can be a Bartek real o tym mówił. jam, if you get my drift. Na podcaście. Oh, I know, right? But guess what? In many motorways from developer Dinosaur Polo Club, Uwielbiam the ten key to art solving style. the city's Och, Jezu, jak to congestion wygląda problems ślicznie. is you. Draw Jest and taki build czysty roads i to minimalistyczny. create a bustling metropolis and keep traffic Cudowne. flowing on Mógłbym maps sobie zrobić z tego inspired by tapetę na przykład na real-life kompa. cities. As demands interchange, you'll continuously redesign and expand via upgrades like highways and roundabouts. Ramp up the difficulty by taking part in daily and weekly challenges. More maps will unlock as you become a master road designer. Jest Warszawa. How long can Albo you Bytom. keep the cities of the world Miasto moving? jednokierunkowych. Buckle up for mini motorways, cruising onto Nintendo Switch later today. Whoa, a flying hospital. That's new. I've never seen that before. Then hop aboard this heartfelt narrative adventure from Ghost Pattern, set in 1970s rural Australia. As intrepid teen journalist Casey, you'll come to know a diverse cast of eclectic voiced characters through the stories they tell and the moments you share. Each story unfolds in real time, at the same time, so you get to choose which ones you want to experience. Follow the hospital's inhabitants,
eavesdrop on them, or enter the room and be part of the conversation. Darcy, right? Mrs. B's kid? It's, Casey. Not, Casey. Just Casey. Sure. By keeping track of information in your notebook and spending time with certain characters, you might unearth new stories, locations, and revelations. Multiple playthroughs will also give you the opportunity to witness other events, allowing you to delve deeper into the stories and weave together Tym mysteries jestem chyba aboard najmniej the airship. zainteresowany. Wayward Strand lands on Nintendo Switch July 21st. A randomly generated world awaits in this action-adventure game from Massive Monster. As a possessed lamb saved by a Tak, to foreboding już widziałem stranger kilka razy. from a ritual sacrifice, you need to repay your debt by creating a loyal community of woodland worshippers. Gather resources to build structures. Then, gather your courage to brave deadly dungeons like the Silt Cradle. Venture through its dark depths, teeming with razor spiders and toxic millipedes, to challenge the dungeon's overlord Shimura. There ain't anything sheepish about it. Cult of the Lamb trots onto Nintendo Switch Też this wygląda year. super po prostu. Co? Dobra, wygląda na pewno bardzo oryginalnie. Czyli jednocześnie zabawa, ale też opowiada pewnie historię o zanieczyszczeniu wody. Previously, Agro Crab released Going Under, and it didn't make us rich. So this time, we're selling out and giving the people what they want. Crabs. Our second project is a crustacean-themed Souls-like, another crab's treasure. Through our extensive research, we found that crabs are the perfect enemy for an action game. They've got natural weapons, can strafe from side to side, and you can hit their weak point for massive damage. Souls-likes are known for their difficulty, and we want to create a game that maintains that challenge while being approachable for new fans of the genre. Ooh, what if you died in one hit when you're not wearing a shell? I just said it's supposed to be approachable. Oh, what if every time you dodge roll, there's like a 1% chance that you just trip and fall over? Well, looks like our segment's over, everyone. It's time for Crab. All right, Enrico, put your pincers up. Oh, here we go with the crab puns. Crab-salutely. Anyway, in this action-adventure from Agro Crab, you'll embark on an epic treasure hunt under the sea to buy back Najbardziej your mnie chyba w tym repossessed zadziwia, że... Znaczy nie, to while wygląda wading spoko. through this underwater Natomiast zadziwia world mnie, plagued że by pollution and tego rodzaju sinister gry dziś secrets. mogą być robione przez jedną albo dwie osoby. Naprawdę poprzeczka nawet wśród tych deweloperów indie rośnie bardzo. To plus jak trudno teraz pozyskać ludzi do własnych ekip, że największe studia ogromne pieniądze zaczynają ludziom wypłacać, żeby tylko zostali w biurze. No, branża jest w bardzo ciekawym miejscu. For our last segment, we'd like to show you a sneak peek of several more indie games coming to Nintendo Switch. Enjoy! Czy to jest jakiś taki shuffle szybki będzie pewnie? Gibbon. No, to gdzieś tam widziałem.
Ale ciekawy art style. Kolejna gra o golfie na Switchu. To już gdzieś widziałem. Chyba State of Play. That's all for today's Indie World. We hope you enjoyed the slew of games in today's showcase. A big thank you to our indie community and indie partners working on games for Nintendo Switch. And as always, thank you for watching. Check out our official Twitter account to stay up to date on all the latest Indie World news. Until next time, happy gaming! No, happy gaming. Dobra, jeszcze coś widziałem, jeśli chodzi o tego Nintendo Directa, że kiedy ściągałem sobie materiał na kompa, to zauważyłem, że jak wpisałem tam Nintendo Indie World, to widziałem chyba 4 thumbnaile i wszystkie były mega negatywne, nie? Że we need to talk about this Indie World, nie? I oczywiście gościu na swoim thumbnailu z załamanym głową albo z facepalmem albo coś takiego. Boże, jak ja nienawidzę takich kanałów. Natomiast muszę powiedzieć, nie wiem o co się tu czepiać. Ze wszystkich gier taką, która by mnie nie interesowała, to jest jedyna ta gra z Australii o tej dziewczynce, która tam po tym statku chodzi. Wayward Strand chyba, czy ktoś tak się nazywało. To było najmniej interesujące dla mnie. Reszta wyglądała bardzo spoko. Duża kreatywność, różnorodność tych indyków, która tutaj była pokazana. Szczególnie ta gra rytmiczna mi gdzieś się zapadła. Soundfall chyba się nazywała. Soundfall. Więc to Cult of the Lamp oczywiście, które gdzieś tam nadchodzi. I reszta gier była naprawdę spoko. Tak jak mówię, duża kreatywność, duża różnorodność. Najbardziej się z tego wszystkiego cieszę, że one też pewnie trafią gdzieś tam potem na inne jeszcze konsole. Więc dla mnie super. Ja uważam, że był bardzo fajny jako Indie World, czyli indie. To tak, nie wiem kto jeszcze czeka na tego Silksonga, powinni sobie po prostu odpuścić. Silksong będzie na pewno zapowiedziany jako coś dużego, raczej nie będzie w Indie Worldach, to będzie na pewno w Direccie, jeśli nie przejmie tego jakiś Summer Games Fest albo jeszcze coś takiego bym powiedział bardziej grubszego. To wtedy bym powiedział, wtedy można się spodziewać tego kontynuacji Hollow Knighta, na pewno nie na takich prezentacjach. Więc tyle, dajcie znać oczywiście co wy sądzicie w komentarzach, jak wam się podobało. Natomiast ja uważam, że nie ma się czego czepiać, jak na 20-minutowy randomowy Indie World to było całkiem spoko. No i tyle. Dobra, dzięki za materiał. Dawno ich nie nagrywałem, bardzo chciałem nagrać coś, jeśli chodzi o to na gorąco. Wchodzimy w okres ten letni, gdzie będzie trochę tych materiałów. Już mogę dać znać, że będą spóźnione te wszystkie materiały, nie będziemy raczej na żywo ich pokazywać, bo tak wypadają, że we wszystkie praktycznie wieczory jest koncert jakiś, na którym będę, więc nie będziemy po prostu wtedy na nagrywaniu ich, ale z opóźnieniem, ale na pewno albo ja, albo i Bartek będziemy nagrywać razem. No dobra, no to tyle, dzięki bardzo za obejrzenie materiału, dajcie znać w komentarzach jeszcze raz, co sądzicie o materiale, o tym Indie World, no i do następnego. Na razie.